Partidu Demokrátiku, PD, prontu atu kompete malu iha partidu liuhusi Konvensaun Nasionál hodi sai kandidatu nasionál ba eleisaun prezidensiál tinan 2022 to'o tinan 2027. Segunda-feira ne'e, Partidu Demokrátiku realiza konferénsia imprensa iha edifísiu Salaun Partidu Demokrátiku Colmera, Dili, ofisialmente anunsia partisipasaun Partidu Demokrátiku iha eleisaun prezidensiál ho ninia kandidatu ne'ebé sei deside liuhusi Konvensaun Nasionál ne'ebé sei realiza iha loron 15 fulan Janeiru tinan ne'e. Iha ona figura Prezidente Partidu Demokrátiku, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino, ho Prezidente Konsellu Polítiku Nasionál Partidu Demokrátiku, Doutór Adriano do Nascimento. Iha konferénsia imprensa ne'e, Prezidente Partidu Demokrátiku Mariano Assanami Sabino hateten, PD nia kandidatura sei sai kandidatura povu nian, atu sai prezidente ba povu. Tanba ne'e husu ba partidu hotu no líderes hotu hodi fó apoiu ba kandidatura partidu PD nian. PD nia kandidatura sei sai kandidatura povu nian, para atu sai prezidente ba povu. Kandidatura PD husu para partidu hotu-hotu, líder hotu-hotu, bele fó apoiu ba kandidatura PD. Ne'ebé la'ós PD nia kandidatura. PD oferese sai kandidatura povu nian para sai prezidente ba povu. Kandidatu Prezidente Repúblika husi Partidu Demokrátiku rua ne'e sei hala'o debate iha loron 15 fulan Janeiru. Kandidatu PD eleitu husi konvensaun partidu PD nu'udar kandidatu nasionál atu kompete ho kandidatu husi partidu seluk ba eleisaun prezidensiál tinan 2022 to'o tinan 2027. Reportajen Imelda Fátima, Justino Araújo, Televizaun Timor Post.